Evo ti, 4, sad. Mama draga, čudo sada, Zapravo znamo, to je naše cijele. Svašta smo radile i nismo razmišljale. Sada te molimo, oprosti nam mama. Oprosti nam mama. Ćemo popraviti Sa tobom u srcu. Nikad nećemo stati. Zajedno ćemo se smijati. Voljeti se jako. Oprosti nam mama. Želimo na skijanje jako. Zadovoljstvo tvoje nama je na prvom mjestu. Ponekad zaboravimo, ali ti si naše blago. Sva sreća svijeta, ti si naš dar. Mama, oprosti, volimo te, to je naša stvar. Oprosti nam mama. Sve ćemo popraviti. Sa tobom u srcu. Nikad nećemo stati. Zajedno ćemo se smijati. Voljeti se jako. Oprosti nam mama. Skijati jako. Nadam se, gospođice, da vam se sviđa. Dođe.